Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhiluna ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-faslu tsani fi syarahil kalam. Pasal yang kedua dari 10 pasal pada menyatakan gemar kepada membanyakkan perkataan. Gemar, senang, suka dalam memperbanyak perkataan. Berkata-kata ataupun berbicara, kalau kita tinjau dari sisi hukumnya, maka di situ terdapat berbagai macam hukum. Bapandir atau berkata-kata, kalau kita lihat dari segi hukum, nah maka di situ ada beberapa macam hukumnya. Secara dasar bahwa hukum bapandir ataupun berkata-kata itu boleh secara dasar. Tapi ada juga berkata-kata ini hukumnya wajib. Apa wajibnya hukum berkata-kata? Yaitu di dalam sembahyang dengan mengatakan surah Al-Fatihah, dengan membaca surah Al-Fatihah. Bahkan bilanya kada mendengar seorang Fatihah ninta, hukumnya kada sah sembahyangnya. Itu berucap atau bepandir atau berkata-kata. Nah, baca Fatihah itu berkata-kata juga karena termasuk hukum qauli, itu kan? Hukum nang diucapakan dah. Bilanya kada tak ucap, tak dengar di telinga seorang, nah maka hukumnya kada sah sembahyangnya. Sehingga berkata tadi atau berucap nita hukumnya wajib. Tapi ada lagi sebaliknya, hukumnya haram. Napa haramnya? Sama dalam sembahyang juga. Dalam sembahyang bepandir lawan kawan, nah maka hukumnya haram. Dan sembahyangnya pun kada sah. Ya kalau tak kisah orang yang kada berilmu atau sembahyang berjamaah, sama kada berilmu seberataan. Bertiga sembahyang berjamaah. Baca surah pertama toh kuliah sakalinya tabulik-bulik. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Ujar nang di belakang laku makan lagi imamai. Apa narnya tuh bepandir menagur imam nih, jangannya menyambung akan kah lakum dinukum
Nah ya tah, lalu imam ingat hanyar tah, ini apa laku makan lagi imam aja. Nah ya tah, bepandir ngarannya, nah tuh haram hukumnya tah, kada sah pulang sembahyangnya. Nang dihiga pulang menagur orang ya sembahyang jangan bepandir. Seorang menagur kan bepandir juga, ya kan? Tuh haram juga hukumnya. Nang dihiga pulang tuh mau umpati, untung aku kada umpat bepandir. Sama aja, pas ketiga-tiganya batal sabarataan. Nah jadi itu bepandir dalam sembahyang hukumnya haram. Seperti mana mengucap Fatihah dalam sembahyang hukumnya wajib. Dan hukumnya sunat, pandir ini ataupun kata-kata ini ya tergantung dari amal-amal nang sunat. Baca dalail tuh misalnya, nah maka ucapnya tuh hukumnya sunat juga. Baca maulid tuh, ya kan? Allah arjuan sidin nah igalnya wala bepandirnya kada tuh, nah kada dapat sunat tuh namanya, ya kan? Ada dapat berucap sunat tuh pahala sunat tuh, ya kan? Nah, namanya tuh ya kata walau liiran sini nuker begalnya aja, nah itu berarti kada dapat pahala sunatnya. Jadi hukumnya sunat berucap bepandir ataupun membaca tergantung dari amal nang sunat tersebut. Ini hukumnya tergantung tadi tuh, ada nang hukum boleh itu secara dasar dahulu tuh. Nang boleh ini kita bepandiran kayak apa kabar, bagus sejakah. Pandir nang kada mengandung apa? Kada mengandung dosa maksiat di situ. Tapi mau sudah bepandir karena pulang tuh menguyai orang, nah tuh berarti pandirnya tuh sudah hukumnya haram. Menguya orang, menyambati orang, nah itu termasuk hukumnya haram sudah. Di antara pandiran atau perkataan yang haram lagi tuh apa? Berucap lawan kuitan nang kada baik, nah maka hukumnya haram juga. Di dalam Al-Quran dikatakan wala taqul lahuma uffin, jangan katakan kepada kedua orang tua itu nah aja udah boleh dah, apalagi dengan kata-kata nang kada baik lawan kuitan, nah maka ucapan dan kata-kata tadi hukumnya haram. Oh Tuhan sadang aja lagi Tuhan waris tuh dibagi-bagi lagi, misalnya tuh nang anak nang kayak ini mengucapkan, ya kan? Ampun masih hidup nyaman berbagi, nah sudah mati itu kayak ngalihai lagi, misalnya tuh menggasak hendak minta warisan lawan nang Tuhan itu pandiran menyakitkan hati kuitan, nah maka nang dipandirakan di hukumnya haram juga. Ya kasihan kuitan dah diucapin nang kayak itu sih jantungan meninggal dunia, nama gini tambah ganal lagi dosanya, walaupun kada membunuh secara berhadapan pakai pisau pakai lading tuh, tapi dengan ucapan nah itu bisa membunuh juga, menyakitkan ke hati aja sudah berdosa, apalagi sampai sini traum tuh meninggal dunia gara-gara diucapin itu, nah maka hukumnya haram ucapan tadi. Di antara ucapan yang haram lagi pula atau perkataan yang haram, nah pada perkataan istri lawan suami nang lawan suami ini tuh, nah maka istri ini ucapannya hukumnya haram juga, ya kan? Ujar nang laki tuh, oh banyak sadang sembahyang banyak bapak alimnya misalnya tuh, nah lalu menyinggung hati nang laki nang kada ridho, nah maka tuh ucapan nang itu tuh kada halal hukumnya haram jadinya. Kenapa? Karena menyakiti hati laki atau menyakiti hati orang lain, samanya juga haram juga hukumnya. Nyambati orang lain, si ancau misalnya saking tingginya tuh inya kada senang, nah maka tuh hukumnya pandiran tadi atau ucapan tadi haram juga hukumnya.
Oh gajah bangkak misalnya tuh, mana gajah mana bangkak pulang tuh ganal banget tuh ya kalau tuh. Ini padahkan orang nang kayak itu orangnya kada senang, nah maka hukumnya haram juga. Jadi hati-hati ucapan nang keluar dari kita nih macam-macam hukumnya. Nah tergantung, jadi lagi kita memilihnya tuh, nang hendak mengeluarkan nih nah. Apakah ini pacang dapat pahala, ataukah ini dapat dosa, ataukah ini dapat sunat, ataukah ini dapat nang haram, atau nang makruh, dan lain sebagainya. Nah maka itu dipikirkan terlebih dahulu. Di sini gemar berkata-kata di sini, ini adalah ucapan nang biasa-biasa aja, itu nang diperbanyak, itu pun dianggap ada baik juga. Nang pandir manyarucus tah, ya kan manyarucus ke jurang, atau pandir nang marutit tah, marutit ke jurang tah. Nah, jadi pandiran nang kada mengandung maksiat, pajak banyak pandir nang kayak ini, itu pun dianggap kada bagus. Apalagi kalau mengandung apa namanya, mengandung maksiat dan dosa baginya. Inapa nang kita keluarkan dari ucapan ini nanti bernilai, bisa bernilai pahala, bisa bernilai dosa, bisa bernilai manfaat, bisa bernilai mudarat. Baik mudaratnya itu untuk orang lain atau untuk dirinya seorang nang bepandir tadi. Nah jadi ini hati-hati, muntung ini paling ngalih untuk menjaganya dan memeliharanya. Karena apa? Karena nang keluar sedikit pun dari mulut kita yang kita ucapkan, maka itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah berfirman, "Wa ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun." Ma yalfidhu min qaulin, tidaklah dilapaskan dari perkataan, illa ladaihi, kecuali di sisinya itu raqibun atidun, ada raqib dan ada atid. Dua sekawan ini kada berpisahnya. Amana aja kita bapandir keluar, mun kada si raqib nang mencatat, atid tuh nang mencatat. Nah hati-hati tuh, tak banyak catatan atid kah, tak banyak catatan akib bah. Oh, ini hati-hati, ya kan? Ingat-ingat tuh, dalam sehari ini tak banyak catatan akib kah, atid kah, rakib kah, atid kah, ya kata. Nah mau rakib untung ngarannya, mun atid nah berarti celaka jadinya. Jadi ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Lebih jauh lagi mun kita hendak mengetahui tentang Allah mengatakan ma yalfidhu min qaulin, dari perkataan. Qaulin ini kalau dalam ilmu nahwu itu adalah suatu ucapan yang umum. Nya dalam nahwu itu kan ada kalam, ada kalimat, ada kalim. Itu dalam nahwu tuh ada qaul. Jadi ada kalam, ada kalimah, ada kalim, ada apalagi qaul. Nah itu 4 macam nih, nah macam-macam tuh apa aja definisinya tuh. Kalau kalimah itu satu kata nang keluar tuh kalimah narannya, baik bermanfaat atau kada bermanfaat tuh narannya kalimah. Oi, nah itu berarti narannya apa? Kalimah. Manfaatkah kadakah? Amunnya ujar di kawan tiga, kenapa? Nah, itu kan bermanfaat, artinya oi ini nih. Amun oi kada denang mananya tuh, berarti kada bermanfaat. Nah, jadi bermanfaatkah kadakah itu narannya kalimah, yang keluar satu lafaz dari muntung kita, itu narannya kalimah. Kalau kalam, nah ini nang keluar dari muntung kita 2 kalimat ataupun lebih yang berfaedah. Keluar 2 kalimat atau lebih dan berfaedah, itu narannya kalam.
Nang Bapak Idah tuh artinya kalau dalam ilmu nahu pulang nih, orang pernah mamondok tahu tuh. Nang Bapak Idah tuh artinya bila ucap dua kalimat orang sudah paham, ada batakon lagi, nang seorang mak ucapakan nih, ada menjelaskan lagi, itu narannya berfaedah. Misalnya apa tuh? Aku berdiri. Nah, misalnya aku berdiri, orang paham dah. Oh, berarti inya tuh berdiri. Ada lagi betakon berdiri itu kayak apa? Nah, ada lagi betakon nang mau ucapakan tadi pun kada lagi menjelaskan bahwa berdiri itu seperti ini itu kada lagi, itu narannya berfaedah. Baik dua kalimat atau lebih yang mengandung faedah, maka itu disebut dengan kalam. Adapun kalim, maka terdiri dari 3 huruf tapi tidak berfaedah. Terdiri dari 3 huruf tapi kada berfaedah. Ini belajar nahu lo kita nah, ya kan? Ini majlis salim belajar nahu ya, salah ulun nah, kata. Tapi ini kan ada kaitannya tuh tentang pemahaman kita tentang apa itu qaul tadi tuh. Allah berfirman, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Nah, apa gerak qaul itu? Nah, jadi tadi ada kalimah, ada kalam, ada kalim. Jadi kalim ini terdiri dari 3 huruf tapi belum berfaedah. 3 huruf tapi ada berfaedah. Contohnya pulang tuh, jika aku berdiri. Nah, maka ini kada berfaedah. Karena apa? Karena nang mendengar belum paham. Nah, pagarang jika nya berdiri. Perlu penjelasan lagi. Nah, berarti itu narannya kalim, belum kalam, karena belum berfaedah. Nah, lalu kalau kaul itu apa? Kaul ini ma'umumi dari 3 tadi. Kalimah bisa dikatakan kaul, kalam bisa dikatakan kaul, kalim bisa dikatakan kaul. Jadi kaul ini umum. 1 kalimah kah? 2 kalimah berfaedah atau lebih kah? 3 kalimah dan kada berfaedah kah? Nah, maka kaul itu bisa dikategorikan dari 3 tersebut. Artinya bila keluar dari muntung kita nih, nah, sekalimat kah, berfaedah kah, kada kah, maka tuh dicatat oleh malaikat raqib dan atid karena disebut kaul. Allah tidak mengatakan ma yalfidu min kalamin. Kenapa kalam tadi? Kalau kalam tadi 2 berfaedah. Nah, ini kaul ini 1 kalimat kah, berfaedah kah, kada kah, maka apapun yang keluar dari muntung kita itu akan dicatat oleh malaikat. Nah, makanya itu kita hati-hati. Jangannya Allah mengatakan ma yalfidu min kalamin. Nah, maka apa yang kita ucapkan nang sakalimah nang kada bermanfaat, maka tuh kada dicatat. Tapi mun kaul berfaedah kah, kada kah, sekalimat kah, 2 kalimat kah, 3 kalimat kah, pokoknya samunyaannya dicatat oleh malaikat. Itu narannya qaul. Kalau dalam ilmu ilmu nahunya tuh, dalam ilmu dalam ilmu alfiyahnya tuh, kalamuna lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan fi'lun yanjali. Nah, tuh dihafal tuh di sekolahan dah. Ya kan? Nah, jadi kalamuna lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am. Qaul itu mengumumi daripada kalam, kalim dan kalimah. Wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am. Kadang juga kalam itu bisa disebut dengan kalimah. Itu dalam ilmu nahwu. Tapi ini hanya menjelaskan aja tuh bahwa kadang kalam tuh disambat orang kalimah. Seperti apa tuh? Kalam itu kan kalau dalam takrifnya tadi
bahwa dua atau lebih yang bermanfaat, seperti misalnya la ilaha illallah, itu kan lebih lah. Dan ini tiga berapa kalimat tuh la ilaha illallah, nah berapa, empat lah, empat kalimat. Nah empat kalimat ini bisa dikatakan kalimah, padahal kalimah tadi hanya satu aja, sehingga orang menyambatnya apa tuh kalimatut tauhid. Nah apa kalimatut tauhid itu? Seharusnya kan kalamut tauhid gitu kan. Nah jadi bisa aja kalam itu disebut dengan kalimah, tapi yang jelas kalau qaul itu mengumumi dari kalam, kalim, dan kalimah. Apapun yang keluar dari muntung kita, maka itu akan dicatat oleh raqib dan atid. Makanya Allah mengatakan ma yalfidhu min qaulin. Nah jadi hati-hati ya, nah apa yang kita keluarkan dari muntung kita itu akan dicatat oleh malaikat raqib dan atid. Jadi selain Allah tahu tuh lawan apa yang kita ucapkan, dipastikan pulang ada dua orang yang mencatatnya tuh. Saking ketatnya tuh penjagaan. Mun sudah saking ketat nih masih aja santai, masih aja apa darahnya tuh bapandir kada berem, nah sadang-sadang aja lagi kita. Pertama Allah tahu dahulu, nah kedua pulang ada malaikat raqib dan atid pulang. Mungkin kita merasakan adanya Allah Ta'ala kan cukup sudah, kita kada banyak bapandir, nah kada baik nih tuh. Apalagi pulang kita merasakan adanya Allah dan adanya nang mencatat, nang mengawasi, nah apapun nang keluar dari muntung kita. Nah sehingga berhati-hatilah kita, jangan terlalu banyak bapandir, jangan terlalu banyak berbicara. Nah jadi dikatakan di sini adapun syarahut ta'am, yakni sangat gemar kepada makanan. Ini syarahut ta'am lah tabalik. Adapun syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan, maka yaitu dicela oleh syara. Karena firman Allah Ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahim bainan nas. Artinya tiada kebajikan pada membanyakkan mereka itu akan perkataan, melainkan seorang yang menyuruh dengan berbuat sedekah, atau menyuruh dengan berbuat kebajikan, atau mendamaikan antara orang yang berkelahi. Nah jadi itu aja yang dianggap baik teh. Nah apa diantaranya? Yaitu man amara bisadaqah, orang yang memerintahkan agar bersedekah. Nah itu dianggap perkataan yang baik. Au ma'rufin, atau lagi untuk berbuat kebajikan. Au islahin bainan nas, ataupun berbuat mendamaikan antara orang nang bakalahi. Nah itu diantara nang dikecualiakan daripada banyak bapandir, tapi tujuannya untuk basambari orang mau nyuruh orang bersedekah, berbuat kebaikan, ataupun mendamaikan antara orang yang bertikai. Nah jadi kada bujur-bujur bagus tuh, kada bujur-bujur baik badiam aja, jangan banyak bapandir. Ini yang paling ngalih kita nih di muntung nih, nah untuk menjaga muntung kita nih paling ngalih di antara anggota tubuh luar nang lain. Karena apa? Karena di muntung ini paling banyak taatnya, tapi sebaliknya paling banyak maksiatnya juga. Ya, hitungi ya, paling banyak maksiatnya di muntung ini. Bapandir, menguyai orang di muntung, berdusta, bersumpah palsu, apalagi tak mencela, mencaci maki orang, menghina, merendahkan orang. Nah di muntung ini banyak banget tuh kesalahan yang ada di muntung. Tapi juga menghakun aja tuh membawa, nah penerannya menggunakan muntung ini kepada kebaikan, banyak juga kebaikannya. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim.
Nah umpat juga karimut nang itu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Nah dapat pahala juga. Walaupun selain dapat pahala mendengar, dapat pahala berucap juga teh. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Lalu berucap juga Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Dapat pahala juga. Nah jadi bilanya pamandiran itu bagus aja diucapkan, atau perkataan itu baik aja dikatakan. Tapi amunnya ucapan tuh kada bagus, baik badiam, jangan diucapkan. Dan kalau bisa ada orang nambah ucap kada baik, kawa ditagur, ya toh jangan menguya. Misalnya tuh kawa menagur, tagur, kada kawa, seorangnya baugah. Sakira apa? Sakira jangan tapalit karena dosanya. Aku jangan ada upat berucap tapi mendengarkan aja. Nah sama juga mendengarnya itu, ya kan? Karena apa? Karena al-mustami' syarikun fil mutakallim. Orang nambah mendengar itu bersyarikat dengan orang nambah pandir. Karena apa? Karena bilanya seorang kada mendengarkan, siapa pun berpandir, ya kan? Nah lalu tuh, nah benarnya sama pahalanya antara nambah pandir lawan nang mendengarkan. Di bilanya bagus saja ucapakan, bila kada bagus, nah jangan diucapakan. Ini yang paling banyak nenang rancak, nenang banyak pandir nih biasanya bibinian. Ini minta maaf pula. Memang faktanya nang kayak itu ya kota. Kada kawa di apa namanya ditutup-tutupi itu dasar fakta. Jam 5:30 gawian kadada, napa kadada, TV kada rame menyabalah atau lawan tetangga sebelah. Bawa uyah kah? Bawa apa lagi itu? Bawa mangga kah? Bawa kanas kah? Bawa jambu kah? Nah, kalau bapak tuh dua tiga karena memancukan lah, mah semakin apa mancuk semakin lancar berpandir. Nah dipandirakan apa? Ya aib rumah tangga seorang juga. Ya betul. Sampai ke anak, sampai ke laki, nang dikuyai sidin nih. Ya betul. Anja, kok jangan bemasak sudah tuhuk segala macam. Abahnya amat kita tapi mau makan apa kan? Karindangan kenapa kan? Lalu aja macam-macam jadi itu. Nah penerannya pamandiran itu tuh laki yang dipandirakan pula. Hanya kata sudah kadada apalagi itu kadada bahan pandiran tuh ya sampai ke laki-laki dipandirakan. Ya masalah kalambu tuh pandirakan sidin gua. Masalah kalambu, adanya masalah bapim pijit pang kada. Nah kada bapak parayan nih tuh, wah misalnya tuh ya kan. Itu masalah kalambu kalau tuh. Kalau masalah kalambu tuh masalah bapim pijit kada tuh. Masalah pijit ayo apa narannya pandirakan ya kada apa-apa juga nih tuh. Tuh kada mengandung dosa ya kalau tuh. Mau menguyapin pijit aja tuh. Ini yang dikuya laki, ya kan? Nah jadi nang rancak nih tuh bibinian tuh. Nah jadi hati-hati gue, mun apa tuh, mun tak kumpul bertiga berempat tuh, ya kan? Nah jangan terlalu apa namanya, jangan terlalu masuk dalam pamandiran nih tuh. Nah lalu kayaknya sedikit-sedikit karena ada tak kuya orang kaurunan ya, ya tuh. Bila kaurunan tuh ya satu tumat duduk imbah atau gulik kayak lagi. Karena bila urunan ini kayak yasinan ya, kadang-kadang talawas bepandirannya daripada bayasinannya. Oh, ibu-ibu rajin menelakian tuh aja mbah makan kanyang bubar ya lagi. Paling bertiga berempat lagi baru puan dah. Ya kan? Amun ibu-ibu nih ya tak. Nah, bayasinan, yasinannya setengah jam aja, bepandirannya dalam sejam jadinya. Ya kata. Mbah mun bibinian itu orang baaruhan batahlil la ilaha illallah la ilaha illallah di muka dah, di belakang berucau piring cacapan cacapan aja apa tuh pakacawan jadi ke umat abut, apalagi nang tukang tahlil ini tuha ulang orangnya tuh apa suara ada tapi nyaring lagi, wah nyaring bibiniannya nang di belakang bakociak tuh ya kah gerincingan piring segala macam ada tadangar lagi orang betahlilan. Nah jadi tuh ini jangan sampai banyak bepandir karena banyak bepandir itu adalah sesuatu yang dicela oleh syara.
Nah itu aja kan kayaknya kita bahas bahasa pulang. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas bisubi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah. Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah. Biha yathbutul iman, biha yasulul aman. Kanzik ayyuhal insan, la ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. قد أتانا بالأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه. أزموها يا إخوان، نوّروا بها الجنان، أن مفتاح الجنان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. أزموها بالأسحار والعشي والإبكار، تستمد بالأنوار. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. خير خلق عند الله صاحب العز والجاه، خاتم رسول الله شفيعنا رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. لا إله إلا الله على النبي صلاة الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. سلام الله على
ياسين حبيب الله. سبحان الله عدد ما خلق الله. سبحان الله. عدد ما خلق الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله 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 يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وأعلنا من قول لا إله إلا الله وسبحنا من قوله سبحان الله بحمده وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله وصحبه وقرابه والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقربوا من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زير ولا زير لهم ثم إلى أرواح كل ولي ولي لله في مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كان وكان الكيد في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات وثوابا مثل ثواب مع مزيد برك وإحسانك خصوصا لأسماء المذكورة ولمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى معهد المرشد الآمين وإلى هذا المسجد. ثم إلى أرواح لوالدينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأعمامنا ولعماتنا ولأخوالنا ولخالاتنا ولقراباتنا ولأسنادنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وسترا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
صل وسلم وبارك عليه وعلى